Cibuku cha Ndandidilo. Sura ya 3 kwira jimo 31. Yakobo ŵatirile Labani. Pele, Yakobo ŵapikene ŵaŵecete ŵanace ва Labani. Ŵatiga. Yakobo ajigele yicindu yore ya baba na ŵanganyisye yipanje yore Digongo lya baba ŵetu. Yakobo ŵayiweni kuti yitendo ya Labani ngana mpela ŵayiweni kalakala. N'nungu ŵaterela Yakobo. Mbujile kuchilambo chewanye baba wenu kuulongo wenu unechime ni mmwe. Pele Yakobo ŵatumile cakuwilanjigwa Rakeli na Aliya. Kuti aishe kuludila kwa wadiji ni idangwa yawo. Ni ŵaterile. Guyiwona kuti yitendo ya baba wenu kukwangu ngana mpela ŵayiweni kalakala. Nambo N'nungu jwa baba akuwaga ni une. Nambo ŵanganyimanyi yandite bakwarewerela baba wenu mwachidigore. Nambo Pele akuna ndende karyaga mwaurilu. Kuchengaga madibilo gangu 10 deji. Nambo N'nungu kana akunda kuti unenure. Naga Pele Ŵatiga, ŵanace ya madome gaye madibilo genu. Ilangwa yore yawelekaga ŵanace ya madome. Naga Pele Ŵatiga, ŵanace mirela gaye madibilo genu. Ilangwa yore yawelekaga ŵanace mirela. Yele niye ŵatite N'nungu kuti orya ilangwa ya baba wenu kumba une. Munda awija kutanda kumemetela na aragamile. Na ayiweni kuti yitonde yore yamemetelaga mikolo ya adiji ya mirela. Ya adiji ya madome ni ya mawala. Dilaika lya N'nungu lyaradile kulugono. Yakobo, unena ajanjile ndi abano. Nnole, yitonde yore yikumemetela mikolo yidi ya mirela. Ya madome ni ya mawala. Digongo na yiweni yanterela Labani. Unendi N'nungu jwa kubeteli, kwa mwashijitile mauta gase ite chibilala ni mwatawile na ridi. Ntiochera mpano achilamboshi, bujile kuchilambo cha mwabagwile. Pele, Rakeli na Aliya ŵaterela Yakobo. Tukwetero ni shiwela, upande wa yipanje ya baba wetu. Nga kutulondri ya wele mpela wakwika. Nga habari aturumirie. Nomba ajonarile yore ya mwadibile Digongo lyetuwe. Yipanje yore ya ŵatioririe N'nungu baba wetu yetu ni ŵanace wetu. Mwayele ntende yore ya nnamwile N'nungu. Pele Yakobo wakamushire ŵanace wawo na shimma kwawo kwelangamia. Ni ŵayishinjile ilangwa, ni ajigele yipanje yore ya ŵanganyisye kupadani Arami. Kuti ajawule kushilambo cha kukenani. Kunyumba ja Izaki baba wao. Ŵatiorela Labani ulendo kukata manyunya gango ndolo ryao. Rakeli ŵajiwile iranamu ya baba wao. Yele niye ŵatita Yakobo kwa lambu lya Labani na Arami. Ngadi ya kwa aradila. Pele ŵatirile ni yore ya ŵakwete ni ŵajombweshe lurulo lwa Perati. Ulendo kumatumbi ga ku Gileyadi.